Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Jadi alhamdulillah Allah SWT panjangkan umur kita sehingga kita dapat meneruskan kehidupan di atas dunia ini sampai ke akhir tahun ini. Dan kita akan sambut kedatangan tahun baru Hijri, iaitulah apabila masuknya bulan Muharram pada tahun yang baru itu. Cuma apa yang patut kita lakukan di akhir tahun dan juga di awal tahun ini? Yang pertama sekali, kita sebagai seorang Muslim yang hidup dan terikat dengan perjalanan hidup kita di bawah kuasa Allah Azza wa Jalla ini, jangan kita lupa, jangan kita lalai, iaitulah muhasabah. Sepanjang tahun ini, tahun yang lepas, apakah peningkatan kita, kefahaman kita, kesedaran kita tentang Islam, dan kita dapat beramal, banyak mana yang telah kita amalkan di dalam perjalanan hidup kita ini. Jadi kalau banyak taksir, banyak kekurangan, pergi masjid pun tak banyak, baca Quran pun kurang, maka kita jadikanlah kedatangan tahun baru ini sebagai motivasi kepada kita untuk meningkatkan amal ibadat kita kepada Allah Azza wa Jalla, meningkatkan kefahaman kita kepada Islam, dan mesra kita dengan Al-Quran, dengan masjid, dengan rumah Allah, dengan majlis-majlis ilmu. Jadi kalaulah kelalaian ini terbawa pada tahun lain, maka kita akan merasa satu kerugian yang besar, sebab tahun bertukar ini lita'lamu adadas sinina wal hisab. Allah Ta'ala beri kepada kita pertukaran bulan ini supaya kita tahu bilangan tahun dan hisab kira-kira yang kita nak lakukan. Timbul soalan, iaitulah ada banyak masyarakat bertanya tentang adakah tidak, sabit ke tidak doa daripada Nabi SAW, doa di akhir tahun dan di awal tahun. Maka jawabnya tidak ada riwayat yang menunjukkan sedemikian. Yang adanya doa ketika tengok hilal. Bila ada tengok keluar anak bulan, maka itu ada riwayat yang menyebut sedemikian. Kalau kita nak kata akhir tahun, awal tahun, bilakah penetapan tahun itu sendiri? Iaitulah di zaman Sayyidina Umar Ibn Khattab menjadi khalifah. Bila mari surat-surat daripada gubernur dia, Umar al-Mudun, sampai surat tak ada tarikh, tak tahu mana, tak tahu bulan ada pada bulan Syaban, pada bulan Safar, pada bulan Syawal, tapi tahu mana tak ada. Ya, maka Sayyidina Umar bermesyuarat dengan para sahabat nak menetapkan tahun. Jadi kalau kita kata ujung tahun, awal tahun ini dibaca riwayat-riwayat ini tidak ada, maka kaifiat, cara-cara riwayat yang menyebut tentang baca-baca ini tidak warid daripada Nabi SAW, tapi dia ada dalam kitab-kitab kita ada disebut oleh sebahagian ulama. Maka jawapan kepada soalan ini, tidak ada riwayat yang sabit yang menyebut sedemikian, tapi tidak menjadi kesalahan kalau kita doa secara umum. Ya Allah, jadikanlah akhir tahun ini dan tahun yang akan datang ini lebih baik kepada saya untuk menjadi hamba-Mu yang baik, untuk beribadat pada bulan ini, pada minggu ini. Itu tidak menjadi kesalahan, tetapi menetapkan kaifiat, cara-cara bacaan sedemikian dengan menjanjikan siapa dia buat macam ni maka dia akan dapat ini, terkawal daripada syaitan, dapat ni pahala sekian-sekian, maka itu tidak ada autoriti kecuali melalui jalan Nabi SAW yang sabit daripada Nabi SAW. Itu penjelasan tentang doa di akhir tahun dan juga di awal tahun secara khusus. Adapun doa umum tidak menjadi halangan kita nak berdoa bila-bila masa saja. Kita minta taufik hidayah daripada Allah Azza wa Jalla. Tapi nak khususkan, maka tidak ada doa khusus seperti yang tersebut. Sama juga dalam isu hijrah. Jadi bila ke hijrah, Nabi kita berhijrah masuk Madinah pada bulan Rabiul Awal, bukan dalam bulan Muharram. Jadi bulan Muharram ini biarlah kita jadikan satu bulan yang telah ditetapkan oleh Sayyidina Umar dan para sahabat ketika itu menjadi bulan yang pertama kiraan dalam Islam. Maka bolehlah kita jadikan awal tahun ini sebagai awal tahun, permulaan tahun, untuk kita meningkatkan kualiti mutu gerak kerja kita, dalam kerja dakwah kita, dalam kerja meningkatkan amal ibadat kita kepada Allah Azza wa Jalla,
Jadi inilah yang sepatutnya kita mengambil kesempatan di awal tahun ini. Maka saya juga mengambil kesempatan ini mengucapkan selamat kullu am wa antum bi khair. Maka selamatlah kita ni setiap tahun, biarlah bertambah kebajikan kita, mendekatkan diri kita kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi dalam bulan Muharram di awal tahun ini ada satu lagi perbincangan yang besar, iaitulah tentang galakkan berpuasa pada hari Ashura. Yang selalu kita baca, kita dengar adalah hadis-hadis Nabi SAW. Puasa pada hari Ashura saja kita telah mendapat pahala setahun yang lepas, ataupun dihapuskan kesalahan kita setahun yang lepas. Dan juga banyak lagi hadis-hadis tentang kelebihan Muharram yang kita akan sebut dalam perbincangan yang khas tentangnya. Wallahu alam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.